Una pepa. Puta madre. Vacilón. ¿Cómo están, gente de YouTube? Bienvenidos a este nuevo video por el canal. Y sí, ya extrañaba yo sus feos rostros que están viendo ahí atrás de la pantalla. Y ya extrañaba también este horrible rostro que están viendo aquí. Sí, el día de hoy les traigo una broma. No voy a hablar tan recio para que no escuche mi hermana que está durmiendo allá en su cuarto. No quiero hacer mucho con ella, voy a hacer la broma. Pues estoy durmiendo ahorita, no sé qué tiene, está desvelada, creo, no sé. Y pues, sin más que decir, comenzamos. Ya vamos para allá a su cuarto. A ver si se vea que llevo ya los materiales de grabación. Pues, no sé si me veo. Ahí estoy, aquí está. El celular con el que vamos a reproducir el audio. Aquí está el falso zancudo. No sé si lo puedan cargar ahí. Una alfiler. Bueno. Lo voy a dejar con la toma. Ahí está mi hermana. No sé. Creo que estaba haciendo su tareísquis. Y se durmió porque estaba desvelada. Estas computadoras, su libreta, mochila. Y ahorita lo voy a dejar con esa toma que está ahí. Esa, ¿no? Y comienza. Una pepa. Ay, Madre. ya. ¿Qué pensaste, pequeña? Pinche zancudero, parece avispa. Avispa. Seguí durmiendo, pues ya no te vamos a molestar. Deja de dormir. No sé. Tengo un chingo de eso. Ya, fue bueno. Se lo voy a ver yo. Sí, uno, gente. Vamos a decir bye para la cuenta de 3. Ya, despertate, mira. Ahorita, gente, vean. Se los voy a mostrar. Pero va a llover. Ay, vean. Está todo nublado. Va a llover. Ya está lloviendo. Ya está empezando a nortear, gente. Vean nada más cómo está todo el cielo. Bueno, gente, si te ha gustado este video, no olvides suscribirte, dejar tus comentarios debajo de la descripción, darle like. ¿Qué quieres decir tú? Vamos a decir vaya a la cuenta 3. 1, 2, 3. Bueno, gente, suscríbete para que crezcamos. 1, 2, 3. Bye. Ay. Ya, bye, adiós.
gusta poner una corriente bien chiquita. Me gusta poner una corriente bien chiva. Entonces ahí nomás compras tu lancha y te avientas. Y les vale verga. Y mira, hay una botella de refresco. ¡Vale verga! Vacilón.